Bienvenue dans mi canal Aprender Fula. Hoy en este vídeo precisamente aprenderemos los verbos que se empiezan con la letra J o letra J en Fula. Así que si no has podido suscribirte a este canal, te recomendaría que te suscribes, así que no perderás los próximos vídeos que haremos en este canal. Así que pasamos a los verbos que he traído para poder hacerte entender mucho más el idioma Fula. Así que pasamos al vídeo y espero que lo vas a disfrutar. Míralo hasta el final, así que vas a conocer un montón de verbos en Fula para poder hablar y escribir. Pasamos al vídeo. Vamos a hacer los verbos con la letra J. En Fula sería J. Jengugol. Jengugol en Fula. Jengugol sería español anochecer. Jengugol, anochecer. Jengugol, anochecer. Jeygol. Jeygol. Jeygol en Fula, pertenecer en español. Jeygol, pertenecer. Jeygol, pertenecer. Jibinugol. Jibinugol. Jibinugol, nacer. Jibinugol, nacer. Jibinugol, nacer. Jindugol. Jindugol. Jindugol, pasearse. Jindugol, pasear. Jindugol, pasear. Jindugol, pasear. Jindugol, pasearse o pasear, depende. Jippagol, jippagol, jippagol sería bajar. Jippagol, bajar. Jippagol, bajar. Jippagol, en español, bajar. Jokkugol, jokkugol, jokkugol. Jokkugol sería seguir. Jokkugol, seguir. Jokkugol, seguir. Jokkugol, seguir. Jogagol, jogagol, jogagol significa tener. Jogagol, tener. Jogagol, tener. Jogagol, tener. Tenemos jirkutugol. Jirkutugol. Jirkutugol, mezclar. En el sentido mezclarlo todo, todo, todo. No hay ninguna manera de poder ver una cosa que se parece. Jirkutugol, jirkutugol, mezclar. Jirkutugol, mezclar. Jillugol, jillugol, mezclar también. Jillugol, mezclar. Jillugol, mezclar. Jillugol, mezclar. Jillugol, mezclar. Jaabagol. Jaabagol es responder. Jaabagol, responder. Jaabagol, responder. Jaabagol, responder. Jagegol, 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 glorificar. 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 Jakkangol, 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 destruir. Jakkangol, destruir. Jakkangol, destruir. Jakkangol, destruir. Destruir. Jakkangol, destruir. Jaɓugol, jaɓugol, aceptar. Jaɓugol, aceptar. Jaɓugol, aceptar. Jaɓugol, aceptar. Jalugol, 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 reír. Jalugol, reír. Jalugol, reír. Jalugol, reír. Jalugol, reír. Jannugol, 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 enseñar. Jannugol, enseñar. Jannugol, Enseñar, jannugol. Jartugol, jartugol, galopar. Jartugol, galopar. Jartugol, galopar. Jartugol, galopar. Jartugol, jargol. Jargol, deber. Jargol, deber. Jargol, deber. Jargol, jooɗagol. Jooɗagol, sentarse. Jooɗagol, sentarse. Jooɗagol, sentarse. Si te ha gustado el video, deja un like y compártelo. Y no olvides compartirlo con tus amigos, tus familiares y personas que conoces que quieren aprender el idioma fula. Así te digo la próxima vez.